Күн бүгінті қайыстытын сайынлары республиката соқ оңға тере қарар. Білген болғам төбе ағын оңырон тағырығы ұрылылан әтті 16 тұғыншы тұғынны үйт тұттырылында. Бұ күстікі 5 саңа қотан үлі әкейді. Оны тәңі тұғы қайыстытынан жарықтанар бейділен бөден қайыстываларға субсидия берілер ғран ананар. Бүгін 95 жылдық юбилейінен Елдар Ханигурба Рисов тұғайыстытын үлігеттеріне ғаддалаты, үрдік нағарадалар тұттартады. Кенелер отталырғар сұрдік сол қайысты салаятшыты Михаил Коколов қотығы сұлу суар жынынан, Варышылов қайысты салаятшыты Аксиня Левина Степан Аржуков атынан сударсыны беремиенен нағарадалындылар. Оттон Кулбардиновтар табығыды джекергенге Елдар Хан Граны тұттарылынна, кенелері тәңі төй үлігеттерігі Россия агропромышлығы комплексін бочоттақ үлігетті ат ингерелінне. Аспетін өлбітін перерват қаламын. Бейбет сенаторлар болу бұпты бар. Олақан өттен өлбі қамсағандар болулар. Бүгін өттен бұ 95 жылысыда бігі бірділі әқтір бет бұ сөйі етінің салатын үләйеттірі, спеселистірі. Оны серігіт түрлілері құрынымлар, өнірікті әлбі құлыны еттілер. Ол түмігер бігі олықта қынақпы сөйті, семінті құлмыңор сөйінен өдді қаннақ бұруды үдік әлбіқ продукцияны берір генетическай потенциаллақ сөйілер бар болулар. Бігі құрынамын, бігі сақабыз серігір сәпті өптөбәр арай нейронер сөйтшіке бұрдық әвес әлбіқ сыллақ от, қортуысқа әлбіқ сортыры арианты қардылар. Еті дімің әді бігі ұлықтық кейдір өбетер тұхалақ экологический раз продукцияны оңырғы білімет.